Faafetai tele le Atua lo matou Tama ua matou aulia mai ma le manuia lenei itula o le aso. Ua maua atu le malamalama, ua goto atu foi le la, ua oo mai le pogisa i lenei itu lalolagi. Ae matou te faafetaia lava lau afio aua na e talaia puipui ou malumalu e ulufale ou tagata i le taeao seia oo mai i le aoauli, ia seia o matou aulia mai foi lenei taimi, maua se taimi e malolo ai. Faafetai i ia faiga matalasi lau afio i lo matou ola, a o matou maua avanoa e faalogologo ai i au afioga mai lau aufaigaluega. Ia, o le viiga sili lea ma le taua, ia, ona o avanoa ua matou maua faatasi ma lau afio. Talo Tama e faafetai i mea uma lava lau tausiga i lo matou ola, seia oo mai lava i lenei sekone o le ola. Ia, a o matou tapena foi ia fuafuaga o lenei afiafi ma se polokalame faataatia foi e pei ona masani ai aso taitasi o le vaiaso. Mafuta maia lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, na te faaleleia mea uma, na te faagaganaina le vaivai. Ia, o le tatalo lea Tama e, mafuta maia tatou ma lau afio, tuu atu mea uma lava ia te oe, maua ai sou viiga ae le o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, e i ai le talitonuga Samoa ua aumaia foi lenei vaipanoa taua o le soifua ma le ola, tatou maua avanoa lelei, taitai mai lou soifua ia ma sou ola. Lea ua pogisa i matou i Kalifonia nei, ua goto atu le la, a ua oo mai au o le pogisa ina ua toe tasi lava le minute ta le itula e 8. Ia, pei o lea foi ua manaia si nei avanoa, pei e manaia lava le Aso Sa. Manaia lava le Aso Sa, tuu mai loa lotu, ia fai loa ma le malologa. Ia loa foi la faatoa maua se taimi e ala mai ai, ia ua maua foi le faasiligamalosi feagai ai ma tiute ma galuega o lenei afiafi. O le Aso Sa nei, o le aso 20 o le masina lona 7 o le tausaga. Lona uiga, toe o le vaiaso mulimuli nei, faauma le vaiaso lea. Uma i ai le masina, lona uiga, o le vaiaso mulimuli lea o le a sau nei, lumanai nei. Ia, ona o tatou taumavae atu foi laia lea i le numera 7, ae tatou agai atu i le numera 8. Tuua le matou lotu analeila po o le ta o le 1, le 2, ia taunuu mai le fale i se taimi faapena po o le afa o le 2 i le 3, ia na omai loa, fai loa ma le toonai, ia fai loa ma le malologa. Ia lea foi la ua maua lenei avanoa, ia e faaauau atu ai le tatou tautua ina ua 1 le minute e tea ai le itula e 8 i le afiafi o le Aso Sa ia i matou i inei, o le aso paia o lo tatou Matai, ia e pei ona lausilafia ai e le au kerisiano ma lo latou faaigoaina o le Aso Sa po o le uluai aso, po o le uluai Aso Sa o le vaiaso sa, po o le uluai aso o le vaiaso sa. Lea la e ui ona lea ua tatou faitauina o le aso 20, Ae le mafai ona tatou aveesea i le faitauga o le kalena o le uluai aso o le vaiaso sa. O le aso muamua la lenei, taeao le aso lua, aso tolu, aso fa, aso lima, ia seia oo foi i le aso fitu le aso Toonai, toe amata foi lea o le faitauga i le vaiaso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E pei o le uiga lena ia o lau tau talatala atu i le tulaga lea. Ia, pei ona fai atu o le Aso Sa lenei feagai ma lana aufaigaluega, tutulalai ai i latou i so o se pulelaa, i so o se fatafaitaulaga, so o se ekalesia. Ioe, ia, e le gata la i totonu o le Malo tele, ia, ou te manatu foi e faapena uma ona territory. Ia, e i ai Guam, Puerto Rico, ia, solo atu i totonu o le Pasefika, Marshall Island, pe sao ia. Ia, lavea atu ai loa ma tatou i le motu i Sasae, Amerika Samoa, i lavea i totonu Tutuila ma Manua. Ia, pei o le faitauga lena o motu e i lalo o le vaavaaiga foi ia po ua taua o territory feagai ma lenei Malo tele o Amerika. Ia, pe ua ou taua le vaega lea, ia ona o le faitauga o kalena e le tutusa ai ma isi vaega o le lalolagi. Ia pei o Samoa na lua, o le Malo Tutoatasi ma le Faigamalo a Tutuila ma Manua, Amerika Samoa. Ia pei o le fia 50, masalo po o le 10 tausaga talu ai, na faatoa liliu ai ia le vaega lea. O le a? O le eseese o aso, eseese taimi. Ae na o tatou feola mai lava i le amataga, tutusa lelei aso, tutusa taimi. Ioe, ona aisea, o tatou o Samoa lava o le Samoa, peitai ua avea le ia suiga foi o le faigamalo, ia ma lo latou foi maemae, ioe, i ni mea ua mafai ona latou faatinoina i lo latou foi nofoaiga. Ia na mafua ai ona suia le taimi, ia e le gata ina sui le taimi, sui le aso, sui aso, sui itula, sui taimi, sui foi ia ma aso. Le eseesega o aso, ia pei ona ou fai atu ai, tatou lava ia ma Amerika Samoa, ia e le mafai ona tuueseeseina i tatou. E ui ona o lea pei ua faaeseeseina i tatou, e le i leva. Leva tele ona na oo tatou i le mea tau suiga o le taimi. E ui o lea, ia, tatou alu ia i le mea ua i ai, ae le mafai ona aveesea ai tatou, o tatou lava o Samoa e tasi. Ia, e le mafai lava ona tatou o ese, moi e eseese ia ua tutoatasi ia Samoa, o lo o i lalo pea o le vaaiga ma le pulega a le Malo tele o Amerika, ia o tatou uso mai Sasae. Ia, ae le mafai ona aveesea o tatou lava ia o Samoa. Pe Amerika Samoa, pe Samoa Tutoatasi, Samoa lava, o le Samoa. Ua ou taua le vaega lea, ia ona ua eseese, o lea ua asogafua le Malo Tutoatasi i le taimi nei, lea ua tatou lea ua faasolo mai ina faatoa Aso Sa, ia pe faatoa aso muamua o le vaiaso sa, ia i nei, ioe. Ui ia la o ia eseesega, e pei lava ona fai atu, ia, o uiga suisui mea na o le tagata ma le maemae o le tagata ina ia mafai ona taua lona foi tulai mai i mea sa ia faia. O uiga na o le soifuaga lea tatou te ola ai, natura na o tatou. Ioe. Ia, e i ai le lagona Samoa, ia, e tele pea sau tala ma tatou talatalanoa i nisi o mataupu taua o lenei aso, ia, pe a faasolo foi ia tatou polokalame masani. O Ou te faatalofa atu, Samoa, i lau fita faafofoga, o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o mafai ona e mafuta mai ai, ia ma e maua la matou tautua ma le auaunaga faifaipea i le 7 aso o le vaiaso. Ioe, ia seia vagana ai foi ua i ai ni tuatuanoa le maalofia, ia faatoa mafai foi lea ona, ioe, ou te manatu o le a i ai se suiga pe a oo ina uma le palota, ioe, a le tatou faiga, a le tatou Malo i le aso 29 o lenei lena masina o le a sau. Atonu la e tau i ai se suiga o le tatou tautua ma le auaunaga, ia, pe a maea le tatou faiga palota. Pei o le afuaga lava e ala ai ona agai faapea i le 7 aso, ina ia mafai pea ona logologo puialii lo tatou atunuu, ia, a o tapena ai ia lo tatou faigamalo a Samoa Tutoatasi, ia, mo lana faiga filifiliga i le aso 27 ma le 29 o le masina fou. Atonu la e oo atu i le taimi lena, ia, ua i ai sina suiga ua le 7 aso, ia, tatou tilotilo i le 3 aso o le vaiaso, ia, po o le 5 foi aso o le vaiaso. Mo le taimi nei, ia, o lo o auauna sao atu lava ia te oe i lou fale, ia, ma le nofoaga o lo o nofo ai, ia, pei ona o uiga talu ai, ia, na ua outou silafia, e le toe oo i ai sau faamatalaga i na vaega. O le aso la, e le i faaaogaina e le matou faifeau ia le tusi faitau aso, ia po o le tusi failotu foi lele a le EFKS, e le na te le i faaaogaina, ia sa na faaaogaina ia le tusi failauga, o le tusi failauga, a o lona mataupu e 3. Masalo po o le 3 foi muamua e oo i le 8, 18, e faapena. Ia, o le lea faapea o le liliu soo o mea e tiga tele ai tagata. O le liliu soo o mea e tiga tele, pei o le faaulutala lena o le tusi lea a le poto, tusi a failauga. Ioe. Ia, o le tusi la lena sa faaaoga e le matou faifeau ananei, ia, po o le susuga i le faafeagaiga, ona o le lotu faapitoa sa fai mo sa fai mo o fanau faauu. O nei la le faatoa faataunuu ai ia le faiga lotu faapitoa a le matou ekalesia, ia, mo alo ma fanau faauu i lenei tausaga. Amata mai le high school a oo i le kolisi. Na ou fai atu foi Samoa e ese foi uiga o lenei atunuu pe a o tatou talanoa i le upu faauuga. Ioe, o le upu lava ia faauuga i lona faapalagiina, pe a tatou o i le upu foi lele o le anointing, anoint. Leaga o le upu e associate ma le upu o le uu, le uu manogi. Ioe, o le uu la lena e faauu ai le tagata. A o le mea lena na ou fesili atu, na ou fai atu, po o le a se upu talafeagai mo tatou e faaaogaina ai, tatou te faa-Samoaina ai le upu o le taimi pe a oo mai ia lea foi po graduation, mo taimi o faauuga. Aua pei o tatou masani lava tatou i le faaigoaina o le upu na o le e mafai la ona tatou faa-Samoa faatasi la le graduation, ia, ma le anoint. E le talafeagai la pe a agai ina o tatou. Ae i ai lava upu Samoa e talafeagai ma le graduation. O ananei la, ia, pei o ananei sa fai ai le matou sauniga faapitoa mo le au graduates, ia i latou na faauu mai. Faauu mai la na amata mai lava le matou faauuga i le foi le matou le valaauina o le fanau mai ai i lalo i le o le agai i le foi i le elementary. Ioe, mea tatou faataua ia lenei atunuu o tatou i Samoa ma le system tatou feola mai ai. Pei faatoa tau a tatou mea o faauuga amata mai luga o le ia e seasea foi kolisi. Ioe, pei e tatou te taua o le laugatogi. Faatoa tatou taua le graduation lea foi le faauuga, a le faauu mai Piula, faauu mai Malua, ia pe faauu mai foi i luga i Universite, faatoa tatou faalogo ai lea i le upu lea. E pei o lalo lava ia i le amata e faale o i nei la. Ia lea la sa ese le faatauaina, aemaise lava e afua mai le tau amatamataina o lau, ona nei la faatoa fai ai le matou lotu. Sa atufaina susuga i le faafeagaiga taulagi feagai ma le matou ekalesia. Ia, le lotu o faauuga fanau, Masalo fia, 1, 2, 3, 4, masalo pe toavalu nai tamaiti faauu, toavalu pe toaono, ia o totonu o si o matou foi tamai ekalesia. A o se vaaiga matagofie e faatupu manatu foi i mea nei o fanau, amata mai le elementary, ia o le faaulaga. Sau ala le mataavale na nei, o fai atu i leai, e le o na nei, amata na po. Amata na po ina ua tapena ana mea o ula lole. Lou fai atu ale i ai i lou toalua ai, e se le tele o ula mananaia mo mea ula pu'a, a ula, e fai tele ula fala. Ua tatau na oo tatou i le taimi, tatou te o ese ma mea o ula lole. Ioe. Na fai mai loa pe i se au fai atu, te iloa. Talu a na maua au le, na ua faataotolia au i lou fatu. O se fale aoga tele lea mo au. Ioe. Ma ou te manatu foi, o se feau tele lea mo tatou tagata. Mea nei o ula lole, tusa le ua tatou avea le mai i tamaiti. Ia, na ona alu atu faaula, faaula tamaiti, e leai se ula e ese ai. O ula lole, a o faafogafoga mai foi le matou ekalesia. Ae ou te talitonu lava o se feau sili lea ona taua mo ekalesia uma ma o tatou tagata. Ua tatau ona mei ese tatou ma le mea lea o le faaaoga o ula lole i taimi faapenei. O lea ou te talanoa atu ina ua papai mai ia le i lou fatu ma faataotolia ai au i se taimi e le i mamao atu. So se faleaoga na mo au, ma ou te manatu foi e challenge ai tatou fanau, challenge ai ekalesia ma aulotu i lea so mamao ese ma le toe faaaoga o ula lole. A oo foi i le faauuga o e tele lava mau ula manaia, e sili atu, o lea ou te fai atu, e tele, fai atu lau tolu vaai, ave ula fala tamaiti na, e uma foi, toe avatu, tau fale pe ula ai ma lona tama, pe ula ai, ae a ave lenei le ula lole, ia vaai la i ai na leila. Fai mulimuli lava lau tala i tamaiti, vaai, na ua ai tou lole, piki la i luga lau lapisi. A uma na ai lau lole, aua ne i e faamoemoe e ai lau lole, na e faamoemoe le i le isi tagata e alu atu e ta i luga le lapisi o au pepa lole na e paepae i totonu aua e le se tatou falesa. Ia pei o nai lagona, e tele lava la mea e maua mai le ula lole, o le faaotaota ai o nofoaga ma fale. Ia, a o le mea sili na leaga, o le mamai ai o alo ma fanau. A ua ou manatu aoga la se taimi lenei o lau tautua mo oe, e avatu ai le feau lea, e avatu ai le message lea i o tatou tagata. A toe fai ni mea faapenei, tatou soso ese ma ula lole, ua fai se suiga. Ioe, leaga lea ua tatou nonofo a tatou ma ave faamai i tamaiti. Ioe, o nei foi ona po, pei sa tele lava ina maua le mea lea o le diabetes i le aumatutua. A o nei ona po, sole, ua oo i tamaiti laiti tai 8, tai 9, tai 10, 12. A o le i oo le teen, i le teen age nei tamaiti, ua mamai, mai le a, mai le suka. O mea la ia. Ioe, pei ona ou fai atu, e le tei tei ou talanoa atu foi, pe leai loa, ioe, na matau vevesi ua fai atu, se tuu na lole, aua le toe fai ni ula lole. Ae ou te fia talanoa foi i le matou aulotu i le mea lea. Ioe. A oo ina toe fai ni faaulaga, se faasa le ula lole. La e tele mau ula le tatou mea le ula, ula foi e la le tau ula anu eseese, taugofie, e taugata ai le ula lole. Ia pe ua pai si mea sia, leaga o lea ou te talanoa atu from my experience, ina ua taoto ma taatia, ma tipiina ia le vaega o lou tino, ioe, ma na ou lolo laia lea, e tatau la ona ou talanoa atu i mea ia, aua e ao ina fai ma faleaoga Samoa. Po o so o se ekalesia foi o faafogafoga mai, tautuana ma outou. Ioe. Tautuana mai ma. Manatua foi, e i ai lava le taimi foi lele e pei e i ai ala upu o le atunuu. Ioe, pei e faasuka tatou i lo le. Ae a oo foi la ina le lelei le mea tulai mai, faapea foi la ia lea, ua oona lole a papalagi. Ioe, pe a oo ina fai e se isi se mea pe faavalea oe se tagata, po o le a se mea e oo foi i mea o faigamalo. E au ina faapea mai, ia, ua oona lole a papalagi. Ae faapena. Ae a, leaga e suamalie faaniuaati. O le mea leaga ai, o le tatou ave o ula ia tatou fanau, tusa lea ua tatou avea le faamai i outou alo ma fanau. O le feau tuusao lea ua avatua Samoa, a o e faafofoga mai. E le te i te i ou talanoa atu, leaga na aafia ia au i le mai o le fatu, ioe, ia, ma faataotolia ai. Ia, o le mea lena, ou te, lea foi la ua ou tea mai i tua, e le la ua ou fiafia e fai le mea o le portion o le meaai. Ua fiafia e, ua ta masani foi i le mea o le ai o le meaai e le faamasima. Ioe, fai magalogalo lava si mea a tatou. A o mea lelei mea ia. Ia, ou fai atu loa foi lea ia mama, se mama, faamasani ai ma oe. Lelei lava le ta feoti faatasi. Lelei lava le ta, aua le te i ua muamua se isi. Faapena. Ae lea la foi la ua faamasani atu ai ma mama i le mea o le mea, o le mea ou te ai ai, mea foi lena e, ioe. Ina ia o tatou a, e sailia o tatou mai. O tatou foi, ia, tatou te toe faia le togafitiga e ao ona o tatou, ioe, ioe, tatou te feoti uma lava. But o le taimi le mea taua. Ioe. Le tala, e le manaia se mea o se tama ma se tina ae feoti faatasi i le taimi e tasi. Ma e le o i ai foi se faamoemoe o tatou, ia o tatou feoti uma i le taimi e tasi. Auauai! Le isi taimi, le isi taimi, ae a tatou faapenei loa la le mea o le le lelei, o le faia lelei, o le vaaia lelei e le tagata o lana mea tausami, ia o mea la na e oo mai ai, ia, leaga lea la ua ou talanoa atu, ina ua faatoa maua, ioe, ae ana faapea faapenei lava e le i, ia, e ta te le fia talanoa atu fua ta ita i ia mea, ae leaga la o le mea na aafia ai au, o le pei o le mai sili lea na faigata, ioe, e fai o lau mea tatau ai, e fai o lou itaita gofie, e fai o le mea o le atu ma le tulaga faapena, ia, o aafiaga la na, ae o lelei lava isi, lelei le kanesa, lelei isi mai foi e pei e umi lava, ioe, o a o le tama lea, e tete'i lava i le nofo, ioe, o le fatu, ia ma faapena ai loa ona. Ae pei o le uiga lena lea na ou talanoa atu, ioe, Samoa, ua ou matamata ananei i le matou le loto faauuga a le fanau. Ioe na, fiafia o tamaiti i le vaai atu, oka, lole sukalaki, lole lanu eseese. Ioe. Ia, ma le lilo i nai fanau, o lea ua tatou pasi atua le faamai ia i latou. Ia, na ona tuu atu ai i ou autafa le atunuu, a faalogologo mai foi ni mea o ekalesia ma mea o faauuga ma taimi faapenei. Soso mamao ese tatou ma le toe faaaoga o ni mea o ula lole i mea o faauuga. Ma so o se mea lava. Ia, o lena, o le tala pei o se tala manaia. Faaaoga la e matou faifeau le tusi o Failauga. Ia, e i ai foi ana ia reasons na ala ai ia faaaogaina le tusi o Failauga e ave ai ma momoli ai le feau a le a foi faaleagaga, ia, mo tamaiti faauu. A o le aso lava lenei ia ma lona aso feau feagai ma le tusi faitau aso, o le tusi a Eperu ma le Feagaiga Fou, o lana mataupu e 9, a o lona fuaiupu e 11 seia oo i le 28. Ou te le faitauina atu ona e fai si umi o le, ia, a o lona manatu autu e faapea, o le toto o Keriso. O le toto o Keriso, the blood of Christ. Ia, Pei o le manatu autu lena, o lea ua maea ona laugaina e lana aufaigaluega. Ia, ou te manatu foi, ia, e le tele, e le toe agai i ai sau tala, na ua agai i ai tala a le aufaigaluega e to matau ai lo outou soifua taumafai i aso taitasi o le vaiaso. Tapena ai tatou mo lena vaiaso o lumanai, i le agai mai o aso o le faitauina o aso o le soifua ma le ola, ia, i le usu ma le foi mai feau ma galuega. Iulai, Aokuso, o le masina fou e faamoemoe toe i ai aoga, le faaiuga o Aokuso agai ia Setema, ia, o le a toe foi ai fanau aoga i inei. A o le aso la, le aso na toe foi ai aoga i Samoa, toe ae ai aoga sa pei na toe postpone mai i tua le aso e ae ona o le faamai o lo o vevesi nei Samoa, o le dengue fever. Ua faatupulaia le siama ma ua toatele tamaiti o lo o aafia ai, e oo foi i tagata matutua e le o faailogaina e le dengue fever. Ioe, pei la o le aso lea na taua mai faatoa toe ae ai i aoga. Ia, o lena ua ou taua, ia, leaga e pei o le aso o le aso paia o lo tatou Atua. Na e ala ai ona ou taua tusi na faaaogaina e le matou faifeau, ia, po o le susuga i le faafeagaiga i le matou foi ekalesia na ia faaaogaina ai le tusi o le feagaiga tuai po o le tusi o le failauga. Tusi a Solomona i le tusi o failauga, ia, na ia aumai ai le feau mo le tupulaga aoga. Ia, ou te manatu foi la, o lea ua ua mautu atu lena vaega. E pei ona ou fai atu, ou te le toe faia se lauga, na ona ou pai i ai i tusi feagai ma lenei aso. Uma na laugaina e lana aufaigaluega, ia, ma le tusi na faaaogaina e le matou faifeau i lenei aso. E pau lena mea ou te toe fia agai ina ia faamanatu pea, ia, ma mea na agai i ai feau o lenei aso. Manaia le lauga faifeau. Ioe. Sa na faaaogaina lava e tusa o le aoao mai o le Tusi Paia, ia, ma avatu ai loa se upu i le fanau. Masani lava la ona ou talanoa i le mea lea, leaga pei ona ou tu i luga i lou tulaga faataitaifono o le Ekalesia i lona itu i fafo. Ina ua maea le itu faaleagaga ia ua uma le lotu, ona ou tulai loa lea e faamanatu vaega le matou laulauafono, ia, i mea lava ia tau tu i fafo o le galuega, lona atinae. Ia, ae faaiu la lau fautuaga na ou challenge ina ai ia le tupulaga faauu a le matou aulotu. O le upu na ou faaaogaina, o le poto, e le se mea leaga o se mea sili ona lelei. A outou omai foi ma outou faailoga tele, sili ona lelei. Tamaiti laiti foi ia outou omai ma outou grades, ioe, po 3.8, po le 4.0, ia po le 3.7, 3.6, 3.5. Ia ua a e 3.5 agai i le 4.0, e mautinoa e maua le university ke ave i ai. Ioe. So, e toalua tamaiti sa feagai ma 3.8. Ia, o lea ua agai le le isi i le kolisi, ia, e agai mai le isi alii e agai i le foi i le high school. 3.8 mai le middle school agai i le high school, ia, ma le 3.8 mai le i le high school e agai i le kolisi, ia, po o le university. Ia, o nai alii matutua na, ia, ma nai tamaiti laiti pei ona ou taua. E taua tele. A o le vaega la lea na ou faamanatu i tamaiti, vaai outou. Pe tou te omai e 4.0 tou grades, manaia. A outou omai foi ma outou degrees maualuluga ma tele, sili na manaia. Ae tou te le iloa loa le mea e tau o le alofa i matua, maumau taimi. Tala moni lava, na ou matua ou challenge ina tamaiti analeila. E le iloa po o le a se vaai mai a latou matua ia te au, po o le a se latou faitau. Ae pei ona ou fai atu, o le upu o le alofa e le molemoleina lona faiga, e tuusao i alo ma fanau, ina ia o latou malamalama le taua o le mea o lea, e taua le aoaoina faale-mafaufau, ae sili atu ona taua le mea o lea, o le alofa i matua ma le ava i matua. Aisea? Leaga e sili atu manuia o le tamaitiiti e maua i le mea o lea, o le alofa i ona matua, nai lo i ona manuia e sau mai ia i le potu aoga. O le upu moni lena ma le faamaoni. Lea ua tatou vaaia, lea ua tatou matamata i ai i le soifuaga ma le ola. So o le tala foi lena ou te manatu e te fai i lau fanau. O le, we try to send you to school to have better grades, come back home with a degree. Fai lava tatou fai faapena i ai. Tatou te fai i a tatou fanau. Le mea mulimuli lava te fai ai. My dear son, my dear daughter, you can have it all. But if you don't love your mom and dad, e lelei na e toe tilotilo outou le fanau. Po o le a le saoasaoa o le atamai ma le poto o le tamaitiiti, e le iloa loa le tamaitiiti alofa i ona matua. Maumau taimi e alu ai i le aoga. O le tala moni ma le faamaoni. A o le tamaitiiti le tusa pe te vaivai i le aoga, ae a oo ina faapaleina oe e le Atua ona o le vaega lea o lou agalelei ma lou alofa ma lou tausi matua ma lou ioe, e sili a le o oe o lau fanau. Ioe, e le sese le upu, e le sese le tala le fai atu. Toe taua lava la le fai ma aua ne i o tatou taumafai e siisii a tatou fanau ma fai tatou ma ni matua talatama. Ioe, leaga e le faapena ia uiga o se Samoa e iloa na te iloa le developing o lana fanau. Ioe, aua ne i faia tatou ma fai ma matua talatama, a ia o tatou iloa ma fai ia tatou fanau. E te le alofa loa ia maua, sili pe a tuu lau aoga, e fai se isi mea sili atu ona aoga. Ia o lena. O le challenge lena na ou challenge ina ai, ia, ou te le iloa po o nisi matua na le lava faapea, au, se pe fia poto ea, a, ia pe faapea foi nisi po o le a ma le a. Ia lena, o le tonu lava lena, e talitonu foi, a o faalogologo mai nisi o matua, ia, e ao ina o latou iloa, e le sese le tala. Leaga e ita ita le matua, ae a sau loa nei lana tama ma le degree, sau loa ia alu a ia alu on his or her own. Ioe. Ae valaau atu ia le a le mea e fai fai, e le tali mai. Na e manatua loa lea o lau tala le fai atu. Na e manatua loa lea o lau tala le fai atu. Peitai i le tamaitiiti e nofonofo i ou tala nei. Le a le mea e te valaau ai, valaau atu tali mai. Le a le mea e te valaau atu, pe oo ina fai le toalua ma le fanau, e te valaau atu lava e tali mai. E te valaau atu lava e tali mai. Ioe. Na e iloa loa laia lea, i le sao o le tala lea ou te fai atu ai. Tatou atunuu e, mea muamua, aua toe faia ni ulalole. Aua le toe faia ni ulalole. Ioe, faamolemole, e leaga tele mea suamalie mo lou fatu. Ioe, e moi lava lau tala lea e fai atu. E le lelei mea tau mea suamalie ia mo le fatu o oe ma tatou uma. Lea la ou te talanoa atu ia te oe i le experience na ou oo i ai. Mo au la, tatau ona ou faasoa atu. Muamua, aua toe faia ni ulalole tatou te toe ave i tamaiti. Ioe. Lua, tatou fai ia tatou fanau. Tusa pe te sau ma ua e 4.0 grade. O le mea moomia e oe, build the relationship ma ou matua. O matua ia outou fanau. Ia outou alolofa fanau i matua, faapalepale matua i fanau. Ia, o lau pei ona i au mea amata ioe, o lau tautua mo oe i lenei vaega o le afiafi. Na ou taua i se taimi ua tea ia le O le aso gafua lenei Samoa. E le faapea o aoga uma lea ua ae, ua toe foi tamaiti. E i ai aoga pei o aoga a Ekalesia, pei o la e le o taofia pea ona e i ai le popolega i matua ma komiti o aoga, o lo o malosi pea le pipisi o le dengue fever i totonu o le tatou atunuu. Sa ou faalogologo foi la i le talanoa a le alii polofesa, ia lea sa fai ma CEO o le falemai, lea ia taua ai le mea o le tele o togafitiga e taumafai e fana le mea o le namu. Ae tasi lea nofoaga tumau mo mea o containments, so se mea lava, e le tulia i ni vai. Po o se ipupopo e tumu i vai, ia po o se mea na tasi lea mea sili na leaga, o mea nei o tigi taavale leaga. Ioe, o tama na e fiafia tele mo le namu sina tamai vai e toa i lea mea toa le o le O le tala la lena a le Susuga i le Fomai, ua uma ituaiga faiga tafana le namu ma le a. Ia, tatou omai uma i Samoa. A ta moe nei se mea, mea foi lele tau e tatou o le mea tuli namu, mea tigi namu. Tama foi lele pei se koi o lana mea mata le pei e taamilomilo lona faiga. Na tui loa laia i le mea lona stand le aumai ai. Tatou te momoe ai ia mea i le po. E i ai le po ta te ala ai. Pei ua le solasolai namu, ae pei la ta niniva i mataita i le manogi. Ioe, a o uiga ia le mea o le taumafai ona o le faautautā, aemaise lava pei ona fai atu mo mea o containments, o ipupopo, o a lava ituaiga mea, o vaituloto. Ia taatia ia le vaituloto, leaga o le natura, o le nature o le atunuu e le mafai ona tatou aveesea mea na o le natura o le tagata o Samoa ma mea na faia e le Atua ma Samoa. A o mea o vaivai foi e te i ua toa ae i luga o lea ipupopo, toa mea na tatau na get rid mea na mai tua. A o i ai foi ni mo mea ni taavale, tigi taavale ma lepe. E tasi lea mea tonu mai tatou malo. Vaai se eka po o se 2 eka e totogi po ai e fai se ave uma ia i nā tigi taavale e tiai i ai. Ioe, tiai nā, aua le faautautā ai lumafale ma tuafale o aiga. Tasi lena mea, ioe, e tuā leaga tele o tigi taavale ma lepe e toa ai suavai so o se vaega, ia ma o i ina la e fai ma nofoaga o tama ia. Ia faafetai i le Atua, lea la ua sologa lelei, lea ua toe foi fanau a Samoa i aoga i le aso. E ui ona e le o aoga uma, ia ae lelei pea ona o tatou silasila totoa i ia vaega uma. Fai le faigalotu. I think it was a morning devotion, if not. Yeah. Maybe pe uma o le morning devotion a le Vaega Faaupufai. Taua ai e le sa faia le lotu. O lea ua alu atu le feau mai i le tofa i le igoa ia Ale Vena Ale. Ua manuia le taotoga sa feagai i lona aao. Ioe, i totonu te po o Niu Sila pea. Ioe. A o le uiga la lena e ala ai ona ou faalautele atu. Leaga ua i luga o upega tafailagi ia le faaleaga foisia tamalii o le atunuu. Le gata ina soisoi i le maliu, a foi lea ou te fai atu soo lava le tala. O au lava, o le a lou ita i le tagata, e le faapea ou te le ita, ou te ita i le tagata. A ou fai atu nei ou te le ita, ia ou te le iloa po o le a lau vaai ia te au. E oo foi ia te oe. Ioe. Aua ne i o tatou fatu se tala le moni. Ou te ita i le tagata, a i ai le tagata ou te ita, ou te ita i ai. A o le mea sili ona taua, aua ne i nofo, maua le avanoa, talanoa i le tagata, confront. Ioe, aua ne i e ita i le tagata. Na e alu loa laia lea taumafai e contaminate le mafaufau o le isi tagata ma faasino le tagata lea e te ita i ai. O le tala la a le tagata lea na fai nei i luga o upega tafailagi, le mea lea ua oti ai panoa, faasino foi le mea ua oti ai panoa, e point lava i le a? I le faatautava ia Tuilaepa. E ese le vaivai o ia manatu. Na oo foi i le maliu o le susuga ia po o le afioga i le taitai o le Ekalesia Katoliko, ia si toeaina e le i mamao atu nei, lea ua suia nei ia le Katinale o lo o i ai i le taimi nei. Ae pei tasi lena taitai o le Ekalesia e oo lava i tagata o le Katoliko, na latou lalafo i ai tala. Ioe, e manaia la si feau lea na faia nei, pei ona ou fai atu ai, o na po na e fanau ai, o na po na e oti ai, o na po, Tusi Faitau na nei, e tautala mai i le taimi, timing, i le faatauaina o le taimi. Aua ne i galo ia te oe. Tatou te le i oo mai i le lalolagi nei, ua uma ona plan e le Atua o tatou taimi. Foi na fai atu o le taimi o le Atua i fafo atu ma le taimi o le tagata. Ae e te le i fanau mai, ua silafia e le Atua lou taimi ma lou taimi. Ioe. Ae aua ne i o tatou faia ituaiga tala faafetuu faapena, leaga e oo fana ia te au. Ina ua faataotolia, o ka se tau faaleaga. Ioe. Ka se tau faaleaga, ma fai mai ua ala ona ou mai o lou gutuoso ia Tuilaepa. Oti le taitai o le Katoliko, ona o ona tala na fai ia Tuilaepa. Oti foi la ia Papalii Panoa Tavita. O le kenu lava lea tasi. O le tuaiga message lava lea e aumai ia i latou, o lo o faia pea faiva le manuia. O le a? Me tau o le mulimuli pogisa. E le o malamalama i mea o lo o latou faia. Lea la ua maliu ia Papalii ua le tala foi lena o lo o fai. Ae sau ai loa la ma le tala i si toeaina o Ale. O lea foi la faapea mai le vaega, e sosoo lava aua o le nuu lava e tasi e omai ai, o le la afu lava le tasi, ona o le a? Ona o le le mafaufau i le taitai o le latou itu. Tatou silasila tatou upu Samoa. Ioe, ae ou te le fefe ia au e fai atu le tala. Ou te le fefe e fai atu le tala. Aisea? O le te iloa. Ua i aao le Atua lou taimi fanau ma lou taimi oti. Ioe. O faapena foi ia te oe. Ua i aao o le Atua i ou taimi, i ou taimi fanau, ia, ma ou taimi oti. Tatou uma lava. Le mafai ona o tatou o laga tusa lea ua e faamaliaina ia lena tagata ma le taimi o lona soifua ma le ola. Ia pei o la lena, a lea la ua ou fiafia i lou faalogologo atu, lea ua maua atu le feau o lo o momoli atu alofaaga o le tofa i le igoamatua ia Ale Vena Ale i lana vaega faaupufai, lea o le a toe sauni e foi atu, ioe, ma join ia le faafiafiaga faakoniseti. Leaga foi o le faa-Samoa na Tuilaepa, na faa-Samoa ai le road show, faafiafiaga faakoniseti. Sa ou aumai e se tasi foi ia te au se polokalame e ao pea ona ou talanoa i le mea lea, Samoa. E ao pea ona ou talanoa i le mea lea. Aisea? Pei ona ou fai atu, faatoa uma lava lau i le 7 o aso ina ua uma le palota. Ae lau taumafai pea ou te talatalanoa ma faasoa atu i mea ia, ina ia mafai ona i ai se aoga ia mo tatou aiga, aemaise foi i le gata o tatou le aupalota, ae mo Vaega Faaupufai foi o lea ua agai e sufi manatu ma lagona o le atunuu. Ua taatitia mai mo mea o anavatau. Tatou te le toe oo i anavatau ua uma ona faataoto mai. Opportunities. Lea ua faataoto mai opportunities tatou te faaigoaina ai ia vaega ia o anavatau. Le gata la ina e tusa e toafa lava ia i latou lea ua faataoto mai anavatau. Na e le gata la ina faataoto anavatau, a lea ua o e fai faafiafiaga faakoniseti. Lau taumafai pe faaaoga le faa-Samoa si toeaina o Tuilaepa. Ioe. Leaga o lana faa-Samoa lena, e moni lava o lana faa-Samoa i luga o ona vaivaiga faale-tagata. Aua a faitau i ai le tagata aoaoina lelei, e leaga le loto. Ioe, leaga e le faapena se faa-Samoaina o se road show. Ae na ou taumafai pea e faaaoga atu ia oe Samoa, pe logo lelei lea faa-Samoa ia te oe, e tusa o le road show o lo o feagai ma i latou. Na ou faalogologo lea i le polokalame lea a Tuilaepa. Manatua foi na ou fai atu, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E oo mai i le taimi nei ina ua vaeluaina, e leai ni polokalame faapitoa seivagana ai le soalepule, lea ua le o toe faia. A o se upu foi lele i se taimi faapitoa o taitai, lea ua alu ese Fiame. A o se taimi faapitoa o taitai o le faatuatua i le Atua Samoa ma le mau leitio e lagolagoina o lo o i fafo nei, leai se mea faapena. E leai ni ona itula faapitoa ma se aso faapitoa, seivagana lava ua i ai se taimi taua, ia po o se taimi faapena. A le o leitio i Niu Sila, o leitio i inei. Ioe, taitasitasi avanoa. Aemaise lava i mea nei o taitai. A o le taitai o le Itu Agai ma lona Sui Taitai ma le Failautusi, faapitoa o latou taimi. Faapitoa o latou taimi. O le faanoanoaga sili i Samoa, pe a outou matamata i polokalame ia, ma lau polokalame, ma isi polokalame e lagolagoina, na outou iloa laia lea, i le eseesega tele. E leai se taimi e alu atu ai se faasoa ina ia benefit le tagata faalogologo, ina ia mafai ona maua se faleaoga mo le tagata faalogologo. Pau lava lea o le latou mea e fai, o le a? O le matua saveu o le filemu, faaleaga. O le toeaina lea, ina ua ou faalogologo, o ma lelei lana polokalame, ioe, na o le faaleagaina o le faatuatua i le Atua Samoa. O le tau foi ina tilotilo i le Laauli a le Malietoa. O pasi ia feaveai nei, o lea ua na tautino, o pasi a le Malo ua ave faagaoi e le susuga i le Laauli a le Malietoa. Ae lelei, ioe, e tasi foi le mea, aua le tali mai foi i ai e lua ai vale. Ae o i tonu le atunuu e, le uiga lea o lau tala, i taimi faapitoa o le tai, leva na fai. Ua leva, ua sali le 2 tausaga, o i ai ona taimi faapitoa, ma le leitio lea le latou i Ausetalia. Na outou silasila totoa a le outou i Samoa. O lau tautua, tautua a isi leitio e lagolagoina, i latou uma e lagolagoina. Ioe, e iloa tapoleni le gagana. E iloa foi le mataupu ia taumafai ona ona paleni le equation. Ioe, mafai ona avatu faafaleaoga ia aooga tatou uma. Ou te aoga atu ia te oe, e te aoga mai foi ia te au. So, e mafai ona tatou fai ni faleaoga for each one of us, for another one, ioe, for one another. O a mataupu e te komeni mai ai, ioe, ou te aoaoina. O a foi ni au mataupu ou te faasoa atu ai, fai ma faleaoga. Ioe, o le taua tele lena o le... A o le upu lea o le omai o tatou taitai, tatou faia le galuega taufaaleaga, tuai ofo le loto sole. Matuai ofo lou loto. Ia na faifai lea, fai le tala a le alii na e fai ai le polokalame. Ua na talanoa foi la i taavale ia lea i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai. Faapea le tala a le... Ia, ua laki lou alu atu feaveai au taavale, na ou faafoi le taavale a le Malo, ae lea na ou tietie solo ai. Tou silasila tatou Samoa. Tou faafofoga la outou i ai. Toe nofo lava latou ma toe tau mai latou i le atunuu. E le matagofie. A o tasi nei tagata sili na faaleagaina le faigamalo o lo o tulai mai nei. Faigamalo, le, ae vaai nei i le mataga o le mea nei feagai ma tatou. Mea lea ou te iloa ai Samoa, le tulituli apu e nei tagata, o le susuga i le Laauli a le Malietoa. Pei o le mea lea ua atili ai ona alolofa le atunuu. O le tulituli apu, na lavevea uma lava Fiame i taufaaleaga a nei tagata. Aemaise foi le ulugalii lea i Ausetalia. Ae ina ua vaeluaina loa ma o ese Fiame, siitia loa le faaleagaina o le Laauli a le Malietoa ma le FAST. Ae fuli ane, apoapo i luga Fiame, ioe. O ina, e faamatala mai ia i tatou, le natura lea ou te talanoa soo atu ai. Ioe. Tatou te iloa ai le vaivai tele o le ituaiga natura lea o tatou. Leaga o le mea, o le nature e mafai ona o tatou developing pe a oo lava ina o tatou le iloa le va feagai ma mea o le natura. Ioe. Tou faalogologo lava la Samoa, na talie lava le fai mai. Ia, a lea ua tuu ia i luga ata, ata foi o ata foi ia o le au o sui tauva, lea ua i luga i tofu le itu ma le a. A o le mea e sili ai ona leaga, lea ua vali atu ai ma le latou faaigoaina o le o le road show. Samoa e le toe tele i ai ni tala i ia vaega, a ua lava lea ma totoe e faamatala mai ia i tatou. Ua tatau ona fai se fuafuaga, leaga la o oe Samoa, o oe o le tagata na te alauina le mea lea e tupu, o oe foi o le tagata na te aveesea mea faavalevalea ia o lo o tulai mai e faavevesi ai mafaufau o le tatou atunuu. Le uiga lena o lau tala, e le o i ai se taimi e sau ai Laauli i fafo i leitio ma fai sana special program every week or every two days, every other day of the week. E le o i ai se mea faapena. Seia vagana lava ua valaaulia atu e se leitio, ia ona faatoa maua lea o se avanoa. A o leitio ia, ua faapitoa lava o latou taimi e fai ai faiva taufaaleaga nei. Ioe. Ia, talosia o faafogafoga i le susuga i le tasi o le mea, e le o fia faalogologo i ai le FAST ma le, o le latou, o le mea o lo o mamafa i o latou, i o latou mafaufauga, o le faiga palota. Tapena i le atoaga o tapenaga ina ia mafai ona tali mai le Atua e tusa o a latou tapenapenaga. Aua ne i toe maumauina le taimi e fai mai ai e tali mai i taufaaleaga pe toe faaleaga mai. Taoto mai ia matou nei, ioe, matou te faia e matou te talitali malie atu ia latou. E alo pea outou, alo pea outou, faia outou faiva, ioe, faalauiloa ma faailoa le tatou aiga, ia, i lo tatou atunuu o lo o faafogafoga mai. Ae aua lava ne i maumauina le taimi o lau Afioga i le Taitai, Sui Taitai, ia ma le tatou Vaega Faaupufai atoa. Maumauina le taimi tou te tali ai i mea ia. Taoto pea i le au faasalalau, ia matou te tali, matou te le talimaluina foi. Matou te talitali malie i ai, ia o lena. Ua tiga loto, ma ua pai tala, ua omai foi lele e taumafai i le malosiaga latou te mafai ai ona toe omai latou te sauaina Samoa. Ioe, leaga o fua mea ia, o le le malolo ina ua faiaina. Ioe, le fua lena o lau tala lea e fai atu Samoa, o le uiga lena o le tagata le malolo e toe fia pai mai i mea ia. Aisea? Leaga ua latou tofo i le matagofie i le mea e tau o le power na te pulea se atunuu. E le mafai la ona faapea na latou aeae i manuia o Samoa, i tupe Samoa, o le fai o latou ma pule o Samoa, e le mafai ona latou toe nonofo mai fafo ma matamata mai, ioe, a o faia galuega a le Malo fou. Le uiga la lena o lau tautua mo oe, le atunuu e, ia aua ne i fai pea ma faamanatu ia te oe ia le taua o le mea lea ou te tatalogo atu ai pea e ua lau fita faafofoga. Afai la ua silafia e Tuilaepa, o pasi a le, o le pasi a Malo o Samoa, pasi ia, le mea te le alu e ave i le faamasinoga. Le mea te le alu e ave Laauli i le faamasinoga. Ua pei o i ina lava e mapu i ai ia lau afioga. O le a? O le ave o le tagata i le faamasinoga. Ua fai ma ou vaisu, le mea lea. O le a? O lou alu e ave tagata i faamasinoga. O lou alu e ave tagata i a foi, fai moliaga ma ave tagata i le Tulafono. Le a la le mea e maumau ai fua lou ea? Ioe, e leaga ai fua le environment o Samoa i lou ea, ae le sefe lou ea e te alu e ave ai lau tagi i le Malo, ave i le Tulafono. Pe afai ua e silafia, o pasi ia, o pasi a le Malo. Ioe, o pasi a le Malo. Alu la, fai sau tagi. Alu e fai sau tagi. E aua le maumauina le taimi. Ioe, sefe le ea e te alu e fai sau tagi. Sefe le ea e te alu e fai sau tagi. E aua le faaaluina i luga o le ea, leaga e pollute ai le ea. E pollute ai le environment. E pollute ai le atmosphere. Ae a e alu sao lava oe e fai lau tagi, ona o pasi ia lea ua e talitonu o pasi na avatu faagaoi ma avatu e pasi e le Malo o Samoa, lea ua avatu e Laauli. E le tatau lava le tatou atunuu ona tuufauina mea ia. Ioe. E tatau ona silasila totoa i mea sau le loto ua leaga tele. Ioe. I se vai la feoai ae pasi. A lea ua lote atu i ma mulu atu i ata o le au vaega fai a. Ae pei ona ou talanoa atu ia te outou. Ioe. E pei ona ou talanoa atu ia te outou Samoa. E pei e i ai le tagata le ia, taatia, taatia. Pei ona ou talanoa atu i le taimi ua alu, ua siitia le level o mafaufauga. Mea sili la lea na tainoino i mea ia, o le faaigoa, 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 faa-Samoa, faa-Samoa, o mea o faafiafiaga faakoniseti i luga o le aualatele. Ua a nei Samoa? O le a le tulaga ua i ai nei? Ua ula i ai le atunuu. Ua ula, ua fai ma mea ula a le tagata. Aisea? Leaga foi na fai i luga le tala mai e sau i mea o le loto eleelea. Sau i luga o le mea o le loto palapala. Na te le iloa e toe mulimuli ai i mea ia. I ua. E sao pe sese tala. E galo lava i tagata nei, ua televave le latou faa-Samoa, ae le manatu ifo lava le tagata, e leai sole. Ia. Ia lau tuu atu i luga i le ia, o lau tama na o Kimbo Kong, ngai sau le fake page. Silasila outou i lana comments na fai mai. Vaai oe i oso lou mai, a o lea e makamaka atu tagata. Uai, kua i leaga tele lou loto sole. Ia, o lena. Tou faafofoga mai, te iloa tasi lenei faavalevalea sili ona faavalevalea lea e ola nei. O le tagata le igoa ia, ioe. Ae e le maumauina ai lou taimi. Pei ona ou fai atu, ana malamalama tagata nei i mea o lo o fai e o latou taitai, atonu e leaga o lea e mulimuli ai i mea o lo o fai e o latou taitai. Tuu mai nei la fai mai o koniseti i luga o le aualatele, koniseti i luga o le aualatele. O a tou mea ia ua fai? O a mea a tagata nei ua fai? O le a le mea lea ua fai? Le uiga la lena o le tala. Ae le o outou omai lalafo mai tala faapena, o lea matou te fai atua se faleaoga lelei mo outou. Lea matou te aoao atu, ioe. Te iloa le upu foi lele Iesu fai i ona soo. Learn from me. Aoao mai se mea ina ia outou atamamai ai. Ioe. Ae aua le soona, aua tou te, lea la ua alu alu le toeaina fai lana faa-Samoa. Ua pei uma o le taimi o le palota muamua. Na fai lana faa-Samoaina lea, o le road show. E le o se mea fou nei, o le mea ua leva. Ma lona le iloa, la a mulimuli ai i koniseti i luga o le aualatele. Lea la na fai atu ai, e eseese faleaoga. Eseese mamao faleaoga. Lea foi la na valivali mai e Tuilaepa le upu fai mai a, e aua ne i, o le matou vaega e le masani mea, e le o matou ni tagata fai folafolaga. A lea ou te fai atu, ua tatou i le vaitau o le olaga o folafolaga. Ua ese le lou, e ese le fuata ma lona lou, ese le lou ma lona fuata. Ioe, e le o toe tutusa taimi o le ola. Ua ese foi le vaitaimi na fuafua mai i lona taimi talavou, ese le augatupulaga lea ua tatou i ai. E aunoa lona folafolaga, faigata foi ona pipii ai tagata. A lea ou te fai atu, e alu alu suamalie o le lole a le palagi. Na ona iloa o le tau faavale fai mai e se ua oona foi lole a le palagi. Ioe. Lea la na pese pese Tuilaepa i le mea lea. O lea, o le koniseti faasavali i luga o le aualatele. Na te faasamoaina ai ia le road show. Ua nei? Tasi ia points. O points sili ia ona maualuluga mo lau faafofoga Samoa. Tatou te iloa ai le tuaiga taitai, e i ai le taitai o le toeaina lea. Lea la ua fai mai e le masani latou mea o le fai folafolaga, a lea ou te fai atu, ua upgrade, upgrade le system e ai, e le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Mai lea, mai i le tuugutu o le mea o le ma faasalalauga faale-leitio. Ua upgrade lea. Lea la. O le moving billboard, po o le mobile billboard i le pasi. Le gata ina tietie ai ia vaega i totonu. At the same time, e alu ai le pasi, a la e advertise atu ai ma tagata. Advertise. E tau le tulia la i ni billboards foi lea. Ua lava le mobile, le moving billboard lea, e maimoa ma matamata i ai le atunuu. A o lea e ai atu loto. Lea e leaga atu loto. E afua i le a le mea e leaga umi ai loto. Ioe. Ina ua latou vaai atu, siitia le level o faiga o nei mea o faatosina. Le isi mea, talofa e i si o matou motu o Salafai. Ioe. Le ua i ai uma i Samoa, i Salafai, i Savaii, ia Vaega Faaupufai e lua. Vaiaso ea lea pe le te faalogo atu ai e taunuu atu ai ia le SAP. E malie nei mea. E malie nei mea e tatau foi ona vaavaai ai le tatou atunuu. Ua le gata ina tolaulau mo mea o anavatau, a o le foi ua o e manatua. O lau vaai atu i le faagaoioiga e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O faaaloaloga ia e avatu e e avatu e itumalo, e ave tasi lava i totonu o le teutupe. Pe avatu o le faaaloaloga e ave i le Laauli a le Malietoa, pe ave po o ai lava. Ou te vaai ia o lau mea matai lena, e alu tasi lava i totonu o le teutupe a le Vaega Faaupufai, ia le tamaitai o Mulipola. E i ai la le taimi e pei o i ina e alu i ai lau maimoaga i le tele o taimi. Ou te taumafai e matai po o le a le mea lea e fai i mea ia. Ou iloa loa lea, o tupe ia e agalelei atu ai tagata, e toe fai mai ai a latou faaaloalo. Ma upu ua lima vaivai. Ioe. So o le agalelei atu o afioaga, o nuu, e oo i tupe e alolofa taitoatasi ai. Pei e tasi lava le mea e alu i ai le teutusi, e alu uma i le teutupe. O le a le faamoemoe? E toe e auauai uma mea, e toe alu i le itumalo ma fai ai. Tusa e le o alu ese la le tupe, o le toe foi mai lava le tupe i le mea na. O le taua lena o le tapenaina, ioe, o le soifua tapena o le siu, o le a foi, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia ma le taumatamata atu i le faataotoina ma le a foi, ma le aluga o le latou road show o lo o faia nei. Ioe, o isi taimi tetele lafo, o isi taimi, ia ta te manatu lava, e le oso lo ta alofa atu i ai i isi vaega, ona o lea la ua i Savaii nei la ma le vaega a Tuilaepa ma le latou vaega. Le alu mai e pei e pigi tailua, tailua, tolu ia itumalo, ia e fai ai le latou road show. Leila o matou o le 2 ma le 3, lea na fai ai le latou road show nei. O matou ma le Faasaleleaga numera 2, ona mei ai foi le isi itumalo e 3 itumalo e tuufaatasi, itumalo faapalota, 2 3, ia pe na faagasolo ai le faapena. A o le tatou aiga faaupufai, e alu tai, e le latou te le taia faafala, ioe, aisea, na oo i ai i le 2021, le latou faamoemoe e toe foi i ai i le tausaga nei, ina ia oi ave le agaga faafetai, ia ma toe fesili e tō mai le pule. O le taua tele lena o le mea. Ia, outou ia lagolagoina ia le a foi. O le tagata lea sau le lau tago e aveese. Le pei e nofo ma ia, o lena. Samoa, a outou faafogafoga lelei lava i le tulaga o lo o i ai i le taimi lenei. Talofa e ia Savaii. Ua fetosoa'i faapautolo e loi ia le latou faautautaga ma le latou aisea. Se i latou foi le isi pe ua leva ona tatau ona alu le isi. Leva ona faasalalau le latou anavatau. Muamua foi la na oo i Savaii. Le a mea na le amata ai loa latou i le taimi lena? Ia le a foi, le HRPP. Matou lea ua leva ona o i Savaii fai ai le latou faailoa, fai le latou faalauiloa. E se a mea na le faaauau ai loa latou i lena taimi? Ia. A lea foi la ua alu atu ia le a foi, ia le FAST. A lea foi ua tulioso atu ai, lea foi ua tulioso atu ai ma latou. Ia, o nei mea uma Samoa. O le mea na ou matauina, o le susuga i le toeaina, na faia le lotu, ioe, a le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea foi la na faia le lotu a le HRPP. Ioe. Pei tasi lena mea e tatau ona au i ai le tatou vaai, o le aufaigaluega. Ioe. A fai e loa e le aufaigaluega, e i ai le mea e lilifa, leaga lea lava e fai atu lau tala. Tusa pe te sau le tagata o le aufaigaluega, fai mai o au e leai sau pati. Deeply inside, e i ai lava le mea e lilifa i ai le taofi. Pe te faifeau, pe leai. Lea lava e fai atu tala. O isi fai mai, oh, I don't care. Po o ai malo lena. But e i ai lava le vaega e lilifa i ai ia le taofi. E, na, a tatou o foi la tatou te matamata ma tatou vaavaai totoa i le Atua lea tatou te talitonu i ai. Lea lava tatou te talitonu o le Atua mo tagata uma. Na te faatotō le timu, na te faaoso lona la i le tagata amiotonu ma le tagata amiotonu. By the end of the day, o le Atua na te faia le tagata e alofa i le tagata na te faia lona finagalo. Ia vaai. E o ala i le Atua lea tatou te talitonu i ai. Ma lana molimau i lana Tusi Paia, e lua o le alavatele ma le vaiti. E lua ai ituaiga tagata. O lona uiga, e faapena uma lava lo tatou ola. O fea mea e alu i ai le vatele, o fea mea e ui ai le vaiti, ia lena, na e te silafia o lea ou te iloa. A o le uiga leaga la lea tatou te tilotilo i ai, a iloa loa e tagata, ioe, e mafai ona faapea mai lea vaega ma lea vaega, vaai, e le matagofie, e le matagofie lea sa ou faia nei le lotu o le vaega lea, aumai faaaloaloga, aumai faaaloaloga. Le foi outou omai outou, le foi outou fai mai te alu atu e fai. Tele mau faifeau na i ai. Vaai isi faifeau, vaai isi ekalesia, vaai isi aufaigaluega a isi ekalesia. E tutusa le upu o te tautala ai, ma upu e tautala ai ia na faifeau. Ina ne i faapea mai, ua ou taumafai, ua ou fiafia e tali faamanuiaga, o outou faamanuiaga, e ala i oloa, e ala i tupe faapena. O mea la na e au i ai le tilotilo a le tagata ola. Ioe. O mea na e au i ai le tilotilo a le tagata ola, ina ua sao le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Leaga e le manaia le matagofie o le toe o atu o le HRPP, toe valaaulia le toeaina sa valaaulia, ioe, e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. E ta te iloa lelei lava la. Ana valaaulia atu la i le vaega muamua, e iloa, e le o i e lilifa i ai lona taofi. Fai mai lava se tala. Ioe, malilie, e vaai ae se isi e le talafeagai ma au, tatou a. A o le talia la o toe talia mai i, ia, ua talisapaia ia faatuaeleele manuia. Leaga e le faapea tatou te, e uma faigalotu, e ave ai i ai e le Vaega Faaupufai lona pasese. Na ona o isi e tau atu le tupe a le totogi. E le gata foi la, ae alolofa foi i ai tagata taitoatasi e E o fai atu sao lava le tala, i mai le taele o lou fatu, e ao foi, o tagata o lau ekalesia, ae ao ona tilotilo i mea faapea. Aisea? Leaga e faitauina ai tatou. E faitauina ai tatou le mea lea. O le manao i le oa, ae le tuusao le tala e fai. A faapea atu le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e le o oe, e le o i e lilifa i ai lau lagolago, e fai mai sao i ai. Vaai, leaga lou latou fai faapaole le faigalotu ae le o i ai lou loto i ina. Ia, lona uiga la o latou ina ia maua mai se teutusi lelei mo au. Ia, ae le o i ai lou loto e moi ia, se o tatou tagata ola. We humans, o tatou tagata soifua ma tagata ola. Tau te fiu e tau faamatala le natura o le tagata, a lea ou te fai atu. E le i matagofie i lau lea tilotilo na o au. Aisea? Leaga e fau ma soloi le aufaigaluega a le Atua. Fau ma soloi. Le gata o le EFKS, o foi, o Epikopo Mamona, o Metotisi, Patele, ioe. A lea ua faalua na o atu le isi, o atu le Faatuatua i le Atua Samoa, faaaoga le susuga i le toeaina i le Faasaleleaga. Toe o atu i toe faaaoga foi susuga. Ae a isi faifeau la i totonu? Ua le aoga isi faifeau o le pulega ma isi ekalesia la i ai totonu a latou faifeau. O le mea le matagofie lena, mea lea ou te tatalo fai i si ou motu o Savaii. Ua faapea ona fai e vaega le au politicians, e le au vaega fai, ioe, fai faaupufai. A o faafogafoga mai le susuga i le toeaina, leaga o lou tausoga e nofo ai, o lou tausoga si ona faletua. E le mafai foi la ona vaea lou aiga, ma mea e tatau foi ona tuusao atu le tala. E le aoaia e Laupua Tamafaiga, e le aoaia e le auleaga le aulelei. A ia iloa ona manatua, e le o oge le aufaigaluega a le Atua. Ae afai ua ui faapea i luga i ona o le tulai ma ai faapolokiki faiga o tatou amio, e le sao le faafofoga a le Atua. E le leaga aisea, o lea ua maunu mai ma le aufaigaluega e le aualii fai polokiki ia. Ioe. Aisea, e aumā tupe e toe avatu. E aumā tupe ma teutusi e avatu e tali ai le feau lea na matai. A o le a se nofo lelei o le atunuu e mafua mai i le feau na avatu e. Ioe. Lena, e le i mamao, le i mamao tele atu ana tea atu ia le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Na tapena ai e le susuga i le faafeagaiga lea, le susuga toeaina, ia lana feau. Ave. Ioe. Ave foi le o faaaloaloga a le Faatuatua i le Atua Samoa. Le le atoa se vaiaso. A le ua atu foi le HRPP. A mea lea tilotilo le HRPP i nisi mau faifeau e tele o le itumalo atoa le mea. Lua itumalo, combine lua itumalo. A mea le silasila i isi faifeau. Ioe, ae se i agai ia i le uluuluga ma faifeau ina ia o le feau e manao e faaitu tutasi le feau. Ae leaga o le natura, that is our nature. E leai ma se isi o tatou e sao ai mea ia. E oo ai i le aufaigaluega, tulou, le i matagofie i lau matamata. Aisea? Le i va lava se i masina foi. Ioe. Se i uma ona faaaoga le teutusi na avatu e le isi vaega. Se i uma ona faaaoga, a lea e le iloga na uma ona faaaoga le 1000, 2000, po o le fia le tupe na avatu. A le toe atu. Ana moni le alofa, vaai, e le matagofie, lea na maimoa uma mai ai le atunuu. O au lea na faia le lotu a le FAST lea faatoa uma atu nei. Lea foi na aumai faaaloaloga se la e faitau mai le atunuu. Malilie outou finagalo. A le faaaoga faifeau, ioe, faaaoga faifeau a le Metotisi, faaaoga faifeau a, ioe, a le Ekalesia Katoliko, faaaoga ia epikopo a Ekalesia Mamona. Ona paleni ai loa i ina si mea tatou. A o le valaau atu lava lea, aua o le mea moni lava na logo atu. Pau lava la lea o le mea na fai, ioe, talia. Ia, o lena, Samoa le atunuu e. Uiga na o lau tala, talofa e i si ou motu o Salafai, ua oo lava i le aufaigaluega, ua oo i ai ituaiga faiga faapolokiki. Ioe. Ua le iloa e le aufaipolikiki nei le va ma le aufaigaluega a le Atua. Ua o faasoloatoa. Ioe. Ae le faapea na tauaso le HRPP, e le i tauaso. Na latou iloa lelei Atua, o le susuga i le toeaina o le itumalo lea, lea na faia le lotu o le FAST. Ae le fai la toe o, o lona uiga ua leai uma lava se aoga o tusi faifeau a isi ekalesia. Ia o lena. Afai foi ua vaai ona o teutusi, na faanoanoa lava lea o le loto. Na faanoanoa lava lea o le agaga. Seia vagana, afai e lilifa le, ioe, le loto i le HRPP, tetee la le teutusi. Na iloa lea i ina, le moni ma le faamaoni. Ioe. A avatu faaaloaloga, ioe, vaai outou. Ua ou sau i i leaga ou te lagolagoina. Ou te le i sau i i mea o le lalolagi. Lea ua lava lau teutusi lea na maua mai i le FAST. Ioe, pe afai e moni ma faamaoni, ia mea lea, alu atu loa tuu luga i i. Ioe. So o le uiga lena o le tala, le atunuu e, I'm a straight shooter, straightforward person. E le mafai ona alo le talanoa i tulaga faapea. Ia, silasila la i le galuega na faia e le toeaina faatonu sa na faia le feau o le aso. O le suafa o le toeaina faatonu. O ai le suafa o le toeaina faatonu sa na faia le lotu ananei i nā i Vaisigano 2. Matou ou vaai atu i au note lea ua Amuia Seuala, toeaina faatonu o le Matagaluega. Ia, ou te le iloa po o le a le igoa o le Matagaluega lena i tua i ina. Tou silasila ta tatou i ai, i faiga a le toeaina faatonu lea na fai ai le, le gata o le maota o le faafeagaiga feagai ma le Ekalesia. Lea pei ma o i ina sa faatino ai nei. A outou silasila la outou, o le ie pito fai o le vavai o le ie, o ie nei, e seasea sona mamulu, aemaise lava i le aufaigaluega. Ioe. A outou silasila, e fai o le memea o le ie, ae fia aga o le ie lata tilotilo. Ioe. Tele le ie. E fai foi o le ie na aumai ai le sua. Manaia. Ia ma le $1000. O lau foi la talitonuga, o le uta a le toeaina faatonu, ua ona iloa le Vaega Faaupufai e manuia ai le nuu o lo o faifeau ai ma le itumalo. Ua sasaa atoa le tua a le faimea, le uta o le faimea, i se a? Ina ua faamalieina lona loto, ia, i tupe le miliona tala poloketi mo lona itumalo. So o mea la ua aumai, e le i faapea na aumai ae tautau manumanoa. Ioe. A o le uiga la lea taua Samoa o le tatou agai nuu ma le tatou agai fanua. E a? Na avatu, ae na toe tali mai i le a ia le Vaega Faaupufai. Na tali mai lava i le mea e gata ai lo latou malosi. A o vaega ia o le aganuu ma le agaifanua, lea na faiaina ai au vaega foi na o ave le FAST i le faamasinoga, ona fai mai, o lea foi ua fai ia fai faiga faatosina. I lea la ua fai ma le mautinoa, O vaega ia o le aganuu ma le agaifanua. E le mafai ona tatou o ese ai. E le mafai ona tatou o ese ai. Ioe. Le mafai ona tatou ese ai ma le a? Leaga o le meaalofa lea a le Atua ia tatou, tagata Samoa. O le a? O lana aganuu ma lana agaifanua. Tele foi ekalesia ua latou faaleagaina le aganuu ma le agaifanua. Ioe. E pei ona ou fai atu Samoa, e taua tele vaega ia, ia mo lou toe silasila totoa i ai, ina ia mafai ona ina ia mafai ona faamalamalamaina atili ia tatou i mea o lo o faapea ona tatou i ai. Ia, o lena. Pai la o faaaloaloga a le Susuga Toeaina Faatonu, maualuga lana vaai ma lana silasila totoa i le vaega faaupufai e le gata ina lilifa i ai lana, ae o lea ua tali atu i manaoga o lona itumalo i le 3 tausaga talu ai. Ioe. I le 3 tausaga talu ai. Ioe, 3 tausaga ma le 9 masina, e le atoa foi se 4. E le atoa foi se 4 tausaga. Ioe. O lea lava la ua tatou vaavaai i ai. 3 ma le 9 masina, a ua tele le fesoasoani a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lea foi itumalo. O le ala lea o le tali mai faapea o le Susuga i le Toeaina Faatonu ia Amuia Seuala, ona o le loto ua faamalieina. Ona o le loto ua faamalieina. Ia, la tatou o ese la ma le vaega lea, o lea ua manatu lea ua o ese mai le siufofoga o le taeao fou, lea foi ua o ese mai le HRPP ma Faasaleleaga 2 ma le 2 ma le 3. Te iloa lea ua agai mai i le faatausiusiuga o le Faasaleleaga. Lea ua agai ae ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a le o Falealupo, ia masalo o a le o Falealupo o Alataua i Sisifo. Ae pei uma ou te talitonu o Falealupo lea o le a see ane nei i ai. A le o se taimi nei, ia o taeao o le taimi taeao. Ia, o le uiga lena o lau talanoa Samoa ia te oe i lenei vaega o lau tautua ia te oe. Ae ona ou toe foi mai laia lea i le toeaina lea, ma lana faaleaga lea e tau faaleaga ai nei ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E ui lava la i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae alu alu lava e pio ina, e pio ane lava pio i si toeaina o Laauli a le Malietoa. E pio ane lava, ioe. Pei o le mea lena lea e fai atu ai le tala Samoa. E le iloa e le toeaina lea, po o le a le mea le Laauli a le Malietoa ua galo ia te ia. A o lea ua faitau uma tatou Samoa. E le mafai ona galo e le toeaina lea lona career faafaipule. Mai ia le amataga o lana career seia oo mai le taimi nei, toa pau lea o se tagata ua na fitia lona pute i lona career faafaipule. O ai? O le Laauli a le Malietoa. Ma o i tonu, e le mafua ai ona vevesi le atunuu. Ou te le alu ese lava ma le mea lea. Tusa foi la pe feitai ia te au. O lea lava e fai atu le tala. O i tonu, lea ala ai ona fefolituaai le atunuu. O i tonu, lea e mafua ai ona feeseeseai tagata o Samoa, ona o le toeaina lea. Ma lona faiaina mataga i le Laauli a le Malietoa. E le o toe popole le toeaina lea po o le a le tau gaoi, tau pepelo. O isi mea uma, ioe. O lea na ou faalogologo atu e faai fai mai ua tatau na alu, na alu Fiame ave i le faamasinoga ona o le, o le tuuaia. Fai mai ua fai se tala a Laauli. Te le i faalogo taua o tuuaia e le Laauli faapea a mea o foi. Pau lava le mea na, o le toe tali mai e le Laauli a Malietoa i le faaleagaina o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ina ua tuu le latou faalauiloa na fai, ae agai sao mai i le Laauli a le Malietoa. O fea la mea lea mai ai mea? O lea ua omai faatasi, omai faatasi tagata taitai o e sa fai ma Palemia o Samoa, all against to somebody he never took that seat. E le i saofai faatasi lea tagata soifua i le nofoa o le Palemia o Samoa. A lea ua attack e le toalua lea. Ioe. O le mea moi le tala lea fai atu. Matua le malolo lava ia nei tagata i le faiga o si nei tamalii o le atunuu. A o le a le mea, lea foi la e sau Fiame ma faamatalatala mai ia Samoa le mafuaaga na vae, e le o le mea lena o fia faalogo i ai Samoa. E le o fia faalogo Fiame, tulou lou taua lou suafa. E le o i ina e fia faalogo i ai le atunuu. E le o fia faalogo le atunuu po o ai e sue, e fia iloa e Samoa, po o ai tonu na vaeluaina ai le vaega. Leai, e le o fia, e le manuia ai Samoa i le mea lena. E maumau ai lou taimi i te taumafai e tusi lou lima ia le Laaulialemalietoa, pe ana faalogo le Laaulialemalietoa i lau fautuaga e alu e tali ana, e le o le mea lena. E le o le mea lena o moomia e Samoa. Ioe. O le mea na moomia e Samoa as a leader, o i ina e sau ai le leleiga o mea uma. O oe o le taitai, e te faapea mai, ia, lau Afioga i le Taitaifono, toe valaau se tatou fono, lea la matou atu tatou te talanoa ma soalaupule, ia, ma faauma mai le vaega. Aisea? Po o ai ia mai, o le call mulimuli ia, o le call a le leader. O le leader le lelei po o se taitai sili ona lelei. Ioe. O le mea lena e tau o le taitai. A outou silasila la i taitai e toatolu, na outou iloa lea Samoa. Le tofa a le taitai e i ai le tofa faatupu. E i ai le tofa mamao. Outou iloa lea i ai. Afai la tou te toe fia foi ia Fiame e fai ma outou taitai. Afai tou te toe fia foi ia Tuilaepa e fai ma outou taitai. Ia o lena. Lena. Tou iloa la ia, e sili le muamua nai lo le lona lua. Aisea ua le faamalieina ai Tuilaepa i tausaga e 23? Ma mea na ia faia i le 23 tausaga, e le taitai paleni ma mea na fai i le 3 tausaga ma le 9 masina. Ona outou iloa ai lea Samoa, fuafua tatau lau palota ma le mea e te talitonu i ai. Ioe. Fesili lava oe ia te oe, aisea alii Tuilaepa le mea lea e toe inaina e toe sau fai ma taitai? Ua leai lava nisi o tou vaega e sau e taitai, e sau oe e sui taitai po o le a le isi mea. Ia pe te malolo foi. Leai lava se isi e mafai ona fai se tala lelei faapena. Ioe. O le mea lea ua tupu, ua tutū faatasi le toalua lea. Ai o le mea lea na tapena ai lea mea e tau o le a? Harmony Agreement. Ivory and Ebony, Ivory ma le Ebony le igoa o le pese. Ua omai faatasi e aumaia le harmony. E iloa foi le mea o le piano, le nota uliuli ma le nota paepae. Ivory ma le Ebony. A tago la e iloa lelei ona ta nota na e lua, le lanu uliuli ma le lanu paepae, tagata e fiafia i le piano. O le mea na te aumaia, o le sound of harmony. Ioe. O le mea na te toe aumaia le nofo lelei o tagata. Harmony Agreement, lea ua ataata mai i mea ua tatou vaaia i le taimi lenei. E pei ona fai atu i lau Afioga Fiame, ua faanoanoa lava i le tou faalauiloa. Ua faanoanoa lava i le tou leaga e laitiiti le taimi na aumai ai se mea anoa, a o le 90% o lau tuualalo na faaleaga ai ia le susuga i le Laaulialemalietoa. Po o a lava ma a nisi tala a tatou te taumafai nei. Ae pei ona ou fai atu, ioe, pei ona ou fai atu lau Afioga i le Sao Faapito, e le o moomia e Samoa lou sau e faamatala mai po o ai e sao. E le o moomia e Samoa e te sau e faamatala mai o Laauli po o ai na faaletonu o le lua. Ioe. E le o moomia, e le o le mea lena e moomia e Samoa. O le mea na tilotilo i ai le atunuu atoa, o oe o le taitai lelei e te faia le faaiuga. Le mea foi lena e fai atu ai lau tala Samoa, i le atalii o Tuilaepa lea na tofi e le panel, e le foi, e le panel. O ai le panel lea na latou tofia le tali o Tuilaepa, lea na fai mai Tuilaepa e fai atu i le atunuu. E sa mea ua tofia ai lou atalii e sau e pule i tupe o le atunuu. Ae fai mai le tala a Tuilaepa, e le i faia e ia se tala, o le panel. O le panel na latou tusilima. Ia faalogo la i le tala lea fai atu Samoa. Lea foi la na ou te tuuaia ai ia le Fiame. Aisea? O ia o le leader, o ia o le taitai. O le taitai e sau ai le final saying. O fea le mea i ai ia le atunuu ma latou. O le taitai lava e sau ai le final saying. Faapea mo mea o aiga. Po o le a le fevaevaea'i o le aiga. The final saying is from the sao. Ioe, e faapena foi i totonu o le tatou o maua aiga. E vevesi lava lau fanau ma lou toalua i le tele o taimi, o ai na te avatua le final say? O au. Ioe. Because we all leaders of our families. E taitai uma tatou i o tatou aiga. A oo la ina tatou tagofi e scale up le mea lena, ona tatou iloa laia lea. O le taitai o le Malo, o ia e sau ai le final say. Pei foi o lenei atunuu Amerika. Po o le a le vevesi o Amerika ma atunuu, o le yes ma le no, e sau le Peresetene o Samoa. Mea la na, ou te matuai ou disagree lava i le tala lea a Tuilaepa, o le tofia o lona atalii, na te le i tofia. A o ai na tofia? O le panel. But he was the leader at the time. He was. Ioe, o le a la le mea leader e fai? Fai mai sao i le panel. Panel, tou te valea. Tou te vaai mai o au le saofai i le taitai o le atunuu. Tou te omai e fai tala a le atunuu e lafo mai i le mea lea. Vaai, mea na e tau o le a? Good governance. Mo le taitai lelei. Ioe. O fea o i ai le accountability? O fea o i ai le good governance? O fea o i ai le a foi, ia le, ioe. Lena, o le taua lena o le mea, o le mea na e fiu Tuilaepa e femeiai ma ana supporters. O lea ou te fai atu sao. O vaega uma ia o le mea tau o le taitai alofa. Taitai atamai faale-Atua. O le taitai e mamao le tofa. A tatou mai foi la toe aumai Tuilaepa, toe sau foi la toe aumai Tuilaepa lona atalii, toe taitai le NPF, taitai fono le NPF, toe oo ai foi e taitai le, ioe. A o fea le anoano ma le faitau afe o tagata atamamai o Samoa i mea tau accountant? Fia ma fia selau accountants i totonu o Samoa. Mai le mau accountant ia i totonu o le i totonu o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi i le taimi nei. A lava fea lana fai nei excuse faapea fai mai leai leaga o le mea na filifili o le agavaa. Ia. Tafi o lae sole. E fiu e fai mai te lona ata e lana tala na fai mai e le o ia na faia le faaiuga. O le a? O le panel. E a la pe a panel? E le o ia o le taitai o le atunuu. O ia sau ai le final saying, no matter what, whoever. Ioe. O lena. Ai le ituaiga aumai o le excuse pepelo faapea. E ala tatou loa. CEO, Chief Auditor, vaai ai. Ona, ioe, sau luga New York, alu ae le MNRE, na vaega uma maualuluga. A le o lana fanau o tagata i loa e tau ia te ia. E le toe manaomia e oe Samoa se ituaiga taitai faapea. O ana mea ia e tau faaleaga uma ia le Laauli a le Malietoa. Ia lena. Ioe. Ioe. Le o tatou loa. O fea le mea lea ua ave i ai loto o tagata? O matou ai i fafo nei, o le matou vaai, o ai le tagata e moni le alofa ia Samoa? E moni le alofa o se taitai ia Samoa, le allow o le panel e fai le latou mese. E moni le alofa. E moni le alofa le taitai o ia, le Palemia o ia, taitai i tupe o Samoa, toe chief auditor i lona atalii. Sani noa. E moni le alofa. E leai. Se moni le alofa o Fiame. I le oo atu loa Fiame, avatu uma ana friends o Fiame. Taitai ioe i Matagaluega maualuluga o le vaega. A lea saofafai i le mea tasi lena mea tatou te vaai ai. Le au tamaitai e mai fai mai o friends of Fiame. A lea saofafai i oe, maua galuega lelei, ona o le a? Luga o le mea lea. Ia taatia ia la Fiame, they are friends. A o Tuilaepa, o lona alo, o lona atalii. Ioe, o le mea lena Samoa lea ou te fai atu ai. A o tapena e fai le palota, filifili, o lea fai mai le tala a le tatou Vaega Faaupufai. Mai le susuga i le Laaulialemalietoa. Ou te le fai atu e filifili ma le poto. Ae ou te fai atu e filifili ma le alofa. Ae le faapena la le tala a le tatou polokalame. Fai mai le tala a au le tautala atu ma le tatou polokalame. Ia aua ne i filifili ma le poto. Ia aua ne i filifili ma le alofa. A ia filifili faatasi ma le Atua. Ia. Ou te le fai atu e filifili ma le poto, pe filifili ma le alofa. Ae ou te fai atu, ia filifili faatasi ma le Atua. Involve le Atua i lau filifiliga. Ioe. Aisea? Leaga foi o le alofa o oe ma le alofa o au, e le tutusa ma le alofa o le Atua. O le alofa o oe ma au, e taia loa, fuli i le tua. Ioe. Me fai na ou fai atu ai le mea o le omai faatasi, tutū faatasi, galulue faatasi, e oo loa ina tutaia le tagata. Solomuli loa. Peitai le mea o le loto ua tu faatasi loto, e ui ai na taia, a o le mea ua avaga i ai le loto, mea sili na taua. Faapea foi la le mea lea o le filifiliga. E mafai ona tatou fai mai, filifili ma le poto. Ae a sau la le poto e poto leaga. Ioe. Filifili ma le alofa. Ae a sau la le alofa taia fuli le tua. Ia lena. Ae ou te fai atu, filifili ma le Atua. Involve le Atua i lau filifiliga. Fesili i le Atua. Aua e te faia loa i lou lava filifili ma le atamai, filifili ma le poto, filifili ma le alofa, e mafai ona faaseseina ai tatou. Aisea? Leaga e mafai foi la ona tatou alolofa, sole, lea na aumai nei lava lau $200 i se tagata lea. Tatau ona ou alofa i ai i i. Leaga o lea ua aumai lau $200. Aumai le 10,000 i le matou atunuu. O ai la e alofa i ai? Ua vaai le mea lena ou te fai atu ai. E le tatau ona filifili ma le alofa, pe filifili ma le poto. E fai mai e a le siufofoga o le taeao fou. Ia filifili faatasi ma le Atua. E sao pe sese? E sao pe sese? Ea, lena, Samoa le atunuu pele. Aua ne i filifili se isi ma le poto. Aua ne i filifili ma le alofa. Leaga e i ai le taimi e satia ai le alofa lena ia te oe. And me, we humans, tatou tagata ola. E taia gofie, e uma le alofa. A foi le tau te faalogologo atu, sole. Se ua maimau sole alofa i lea tagata sole. A, galo uma mea lelei na fai. Na na tasi lava le mea te ifo mai. Ai, o iko e fai se mea i o i le tagata lea. O ni avea se mea i le aiga lea. Ia, a o fea le alofa taulagi? O fea o taatia ai le alofa tausili e taulagi e sooma? Ua, kalapelo si mea kākou. O fea o tausagi ai le atamai ma le poto? Filifili ma, filifili ma le poto. E sau e poto leaga. E tau te filifili loa ma le Atua. Na o mea lelei e avatu e le Atua. Ina ua o tatou faamaoni i le Atua na te aumaia mafaufauga lelei ia te oe ma au ma tatou uma. Ia, e manaia lena. Manaia si mea sina. Ioe. O le o lau lena vaega faaopoopo i le anavatau a le tatou i le filifiliga a le tatou aiga. Aua ne i toe faia le upu na o le a filifili ma le poto pe filifili ma le alofa. E le talafeagai. Aisea? A foi la le mea na e taua ai lou talanoa pea i le mea lea tau natura, nature, mea na tatou na e soifua mai ma oe ma mea na tatou fananau mai ma tatou. O a mea na tatou fananau mai ma tatou? O tatou uiga ia. E le oo tatou i le level o le natura o le Atua. E limit. E ala la na limit tatou. Leaga e i ai uiga ia. O le alofa, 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 Tua ino ino a. Ioe. O le poto, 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 e sau e poto leaga. Ia, e sao pe sese. Ae tatou te filifili loa ma le Atua. Na o mea tonu ma mea sao, mea mafai o tatou. Filifili nei faatasi ma le Atua. Include, pe involve le Atua. Ioe. I lau filifiliga. O le mea matagofie lena. Ia, e le o maua se faleaoga lelei mo tatou i lenei afiafi. Le isi mea na ou matamata ai ia i latou foi o e o e lagolagoina ia le HRPP. O lea ua toe agai tagata i le faamasinoga ma aumai ata o si toeaina le Laauli a le Malietoa. O le Laauli a le Malietoa, agai mai foi ia te au taitasi lava tailua, pe le i atoa se vaiaso ua toe, a o Laauli ia, every single day. Leaga le mea o le faiaina, leaga le mea o le toilalopopo a Samoa. E le sese le mea lea ou te fai atu ai. E ala ona faapea, o le toilalopopo ua le mafai ona, ioe, o lena. Manaia, Carolyn Armstrong, filifili ma le amiotonu. E i ai sau amiotonu, Carolyn? E i ai sau amiotonu? E i ai se tatou amiotonu? None. Ioe. Leai se tatou amiotonu. O le alofa foi o tatou, e gata. Pei o le mea lena lea na ou fai atu. Filifili ma le Atua. Na o le Atua e i ai lana amiotonu, ua tau amiotonuina i tatou i le maliu ma le toetu o Iesu. Ia, e sao lena mea pe sese. Ia na, pei e agai tu faapena lau talanoa Samoa ia te oe. E, ina ia taua tele le tatou vaavaai totoa i mea nei. Lea la ua omai tagata nei, te iloa. Fai sina komatiti a le se inu sau vai lea, faamolemole. Ia, ioe, lei ia oe na e te matamata mai mai inu ae lau a le fai mafai atu foi sina vai. Ia, ona faaauau lea o le tatou polokalame, e le o toe umi foi, le o toe tele foi ni au mataupu talanoaina. O le mataupu lea ou te fia talanoa atu ai, o lea ua tuuaia, fai mai le tala ua fai si umi o te atu le faamasinoga pe a ma le 2, 3 vaiaso talu ai. A o lea la ua toe aumai i luga, o lea fai mai le tala, o lea ua aumai ia isi moliaga a leoleo e faatutu, o lea ua maua atu ma mea o text messages, text messages a le Laauli a le Malietoa ma i latou na faufauina mea ia. Ioe. Pei o lea ua aumai faapena, ua maua text messages ma ua tatau, ae afua mai la, o fea na maua mai ai? Ua faapea mai tagata nei, o moliaga ia na, lea na le i taunuu mai. Fai mai o mea na ua faaselemutu ai, ma le ioe, faaauauina ai moliaga. A o le au molimau ia, 30, molimau na o lea faapea o molimau na o lea o lo o taua ai ia text messages ma phone calls. Maua atu le Vodafone ma le a. Lelei pea ona ou talanoa i mea ia, ina ia manino lau faafofoga Samoa. Tau faauta tatou i mea ua. O le manatu o tagata nei o Samoa e valea. E le mafai, le mafai ona faaaogaina e se faamasino ia ni molimau e le i faatautoina, e le i fesiligia foi e loia a le defense. O le mea lea leaga ai o mai fai tala faatupu le malamalama. Lea ua omai fai mai o molimau ia e 30 e le i nonofo i totonu e fai ni a latou molimau. O molimau na lea ua faaaoga e le faamasino. Se vai iloa, lea ua iloa e tagata mea nei. A o lea e le sau le faaiuga o le faamasino. Lea ou te faamatala atu mea na ou faitau i ai i ou mata ia e lua ou te talanoa atu. Ou nofo lava lea ma ou faapea, sole ou te ofo i nei tagata. Ae tu mai le ata o si toeaina o le Laauli behind bars. Yeah. Lelei lava le tatou vaavaai totoa i mea ia. Outou ia na faia mea ia. Afai e sao outou tala ua faaaoga o molimau ia e le i faaaogaina e le i omai i totonu o le box e fai ni a latou molimau. Ia outou iloa, e moli ai outou i outou molimau ia. Ioe. Afai foi e sao outou tala, o fea mea tou te omai ma mea ia? Afai la e moni outou, ia o la e fai i le faamasino o le a fai le faamasinoga. Pe faapefea ona leak out outou mea ia? A o lea e faalogo, lea e le i oo mai i le atunuu, e le i fesiligia e loia, e le i faatautoina e le Tusi Paia. A o lea ua outou omai fai mai o lea ua faaaoga e le faamasino molimau e 20 lea na totoe e le i oo mai e, e fesiligia. Ia lena, ma e ese le faigofie o le tali. Ua fia ni tuuaiga leaga lea ua oo i luga o le faamasinoga o outou tuuaia, leaga o le tuuaiga foi lea a Fiame ma Tuilaepa. Na o lava e lamalama ia tamaliiaga faale-faipule o lenei tamalii, ina ia aua ne i toe sao mai le Laauli a le Malietoa i faiga palota a le atunuu. Mea la ia mea tau o conspiracy theory. Ioe. Mea ia tau conspiracy, mea ia tau mea faufau. Ioe. A o le mea lea na ai, e nonofo ma valaau mai i le FAST, e faufau le FAST. Faufau le a? Si o mai o mai tou, tou mai nei fai mai e falepuipui nei le Laauli pe a uma. Ia lea ua uma le case. O fea o i ai le faamaoniga o outou upu ma tala? O ai o tatou le sao? O ai o tatou le sao, o ai le sese? Ah. Talanoa Fiame. Talanoa i le Laauli a le Malietoa. Talanoa Tuilaepa. Talanoa i le Laauli a le Malietoa. Tua faaleagaina lava le tamaliiaga. E le talanoa i mea po o a ni. A le taumafai lava ia aua, aua ne i toe tulai mai. Ae tou te iloa, e faia la mea valea ia i lea foi taitai. Ae ua atili ai na alolofa Samoa i le Laauli a le Malietoa. Aisea? Leaga e tautala mai le tagata e oa i le agaga. E tautala mai leaga aisea? O le o mea foi nei o a e tagi foi. Ia o lena. O loimata o le gagana. O le gagana e faailoa ai lou faalii. O loimata e faailoa ai lou alofa. O loimata e faailoa ai lou tetee. Ioe, e iloa ai lou ita. A lea ou te fai atu, mea lea na ou fai atu, tears. It's language. O ou loimata ma ni ou loimata, o le gagana. O le gagana na te faamatalaina lou tagata ma lou tagata. Ah. Ia, o lena. Tatou o nei, ia, le failautusi o le Itu Agai. Ah. Lea e o fai mai na fafau e Laauli mea ia. Hold your horse. Wait until the 6th of October. No toe lea le tali sao. Uma loa tou tau faaleaga lea e fai, ma outou mea faufau ia, liliu ae loa e sue le tagata tonu. Le mea tasi lea mea e ofo ai papalagi ma keisi na o atu i Samoa. O le a? O le taatia o le pisupo, ae misa i le tiniapa. Ioe. Tatala, tatala le pisupo, taatia le pisupo ae o ae misa i le tiniapa. Ioe. Sa tatau na misi, na misa le pisupo lea na tatala. O e misa po e tele a oe laitiiti. Ae la misa nei la na o taifau e tau le tiniapa. Ioe. Na o taifau e tau le tiniapa. A na te silafia lou te iloa. A tatala tala se apa i o tatou ai togi i fafo e te vaai atu ua tau mai taifau. Tau mai mai le i fafo. Faapena uma lava le mea lea e fai nei tatou. Ioe. Tatala tala le pisupo, taatia pisupo i i, ae tau le tiniapa tatou. Lena i Samoa. O le mea matautia lea ou te fia talanoa ai pea, a o maua pea lou avanoa from now until the 29th, ioe, faatoa sui loa lou schedule. Ae ou te tatalogo pea i le mea lea. O le a? O le pese lea e vevesi ai nei le auvaega ia. Lea na oo i le au lakapi a Samoa o ta ai totonu o le stadium. Outou ia followers, ia outou fai ma le atamai. Ia outou popoto, ia ia te outou le atamai faale-Atua tou te filifili tonu ai. Ioe. Tuilaepa, na o lau soso atu lava, vaai. Taua ia o le o oe o le tagata ua leva ona e taitaia le atunuu. Ana poto ma atamai lau faatatau, sili na alofagia. Ae ou te tautino atu ia te oe Tuilaepa, ua sili atu le alolofa o Samoa. 90% o Samoa alolofa i le Laauli a le Malietoa ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi, nai lo lau susuga ma lau Vaega Faaupufai. E le sese le tala. Aisea? O le taimi lava na outou tolaulau ai ma outou toe aumai mea na outou faia, na iloa ai lo outou vaivai tele. O lo outou vaivai na mamao na iloa e le atunuu, na outou fatu loa le pese lea, ma outou alalaga i le atunuu, ma tolaulau mea na outou faia, ua outou nofo lava ma tau atu ia Samoa lo outou vaivai tele. Ioe. Fai mai le tatalo a le Farisaio. Leaga na fai i le Atua, ae tolaulau mea i le Atua. Ou te le i faapena au. Aua ne i ou pei o la tagata. Aua ne i ou pei o la. Ou te le i faapea, ou te le i faapea, ou te le i faapea. Ae fai mai ua tu le telona agasala, ma tepa ae i le lagi ma popo lona fatafata. Fai mai le Atua, faamagalo mai au le tagata agasala. Aua na mea maomia tatou. Tatou te le o mai tatou lau i le Atua ma lau i le lalolagi ia o tatou aoga na fai. A le mea na alai ni tou omai fai. Le mea na alai ni tou tofi o tou taitai o Samoa. Le mea na alai ni tou naunau e omai e fai ma taitai. Tou te omai e taitai, tou omai le tou te nofonofo ma fifilemu. A lea ou te fai atu. A na outou omai fai loa le galuega i le 40 tausaga, i le 23 tausaga talu ona e tulai mai Tuilaepa. Oka se matagofie o Samoa, e le o toe manaomia e Samoa se mea i le taimi lenei. Aisea? Ua loa loa tausaga. Lea la ua fai lau tatalo ma toe tau i le Atua, aua ne i pei o matou o Laauli ma le FAST. Matou te le i faia o mea ia na matou faia, o mea ia na matou faia, matou te le faapena. Silasila i lau tatalo o lo o fai nei. E fai mai lava le faatuatua i le Atua Samoa. Faamagalo i matou. O matou o tagata agasala. Ea, pau lava lena. Pau lava lena. Ioe. E aua le silimusa ia tatou le omai ma tatou tutū ma tatou lau i le Atua e le, ia, e le pei matou o la tagata. O le a le uiga o le mea lea? Tusa lelei ma le mea lea. Tutusa lelei ma le mea lea ua outou faia. O lea, o le tolaulau lou taimi na e sau ai e alu i Pelesauma, e sau e alu i fea, e alu lea fono, faamatala lea fono. O le a le mea? What are you trying to tell the people? What are you trying to do? What are you trying to do? Nobody wants to listen to your trash. Nobody. Leai se isi o toe fia faalogo i au lapisi. E oo foi la le pese lea, se tagata pepese o le tatou, aua le toe tali i ai se isi. Ioe, aua le toe tali i ai se isi. Ioe, faailoa ai lo latou valea tele. Faailoa ai le vaivai tele mo le soifua faale-tagata ola. Ioe. Aisea? E le toe feaua e se tagata ni ona aoga. Ioe. A lea na tau atu i le Atua, ou te le pei o le la tagata. O au e a ma a ma a ma, ou te le pei o le la tagata. Ae fai mai lava le tatalo a le telona agasala. Le Atua pōpō le fatafata ma tilotilo ae i le lagi. Faamagalo. Mea moomia lena, admit, own up. Ioe. O le mea moomia lena a tatou. As a leader, Fiame, own up, admit ua e sese. Ua e sese i le faafoeina o le Vaega Faaupufai. Ioe. Le foi na e Tuilaepa. Own up. You have to admit mea tele na e sese ai. O lea. Lea, o le faataitaiga muamua lea ou te fai atu ia te oe. Own up. Na e manao i lou atalii e nofo i tupe a Samoa. Own up. Admit. A lea ua ou fai atu ai ia te oe. O le a le mea e tau o le taitai lelei? E te fai sao lava i le panel. Panel, tou iloa o sao le tou faaiuga lena na fai. O le atalii o au le tama lena. O au o le taitai o le atunuu. Manao la outou e taitai au i le atunuu, toe taitai lou atalii tupe, toe taitai lou atalii, it's a chief auditor. O le mea lena e manao ai outou panel, e manao outou e laga mai le atunuu, taumafai e foloina. Ioe. E le sese le tala. E le sese le tala. So po ai ala le taitai Samoa, e sau taumafai e lafi mai lea mea ma lea mea ma lea mea, e ati le vaai a le tagata e faatuatua i le Atua. Ioe. E ati le vaai o mea ioe, faale-Atua, nai lo i mea faaletino. E punitia mea a le tino, mea faale-Alii, mea faa-Iesu. Ioe. E fiu e vaai atu, e punitia. Ae a o le vaai lava ia faa-Iesu, e ati i mea o le tino. Ia lena. E a Samoa? Ua ou manatu lea ua lava lou taimi tautua mo oe i lenei afi, tuu nisi mea ia ou te talanoa atu ai i le aso a taeao. Ae mo le taimi nei, a o i ai le tatou aiga faaupufai, a o i ai foi ia le vaega a le a foi, a le HRPP i Savaii, tautuana ma outou. Aua tou te faaaogaina faalua ia se faifeau ia outou. Ioe. Tautuana ma outou. Ia vagana ua le paleni ia schedule o faifeau. Ioe. Ia faaaoga tutusa le aufaigaluega a le Atua. Ioe. Manuia tele ia lautou molimau lena o lo outou o e molimau i le matou motu tele i Salafai. Ia. Vaai foi la i le mea lea ou te fai atu ai i le nature. E tusa lava pe fai mai ua tasi Salafai, e tasi lona aotelega. A o le natura lava ia, e le mafai ona tasi, a faapea 3,000 le population o Savaii. There's, e le mafai ona tupu i le lalo le la ma le masina. Le 3,000 lena, o le a o uma i le FAST. Le mafai. E i ai lava tagata e le fiafia i le FAST, atu ese. Tagata la na, e o i le HRPP. E sao la lau tala le fai atu ai. E ou te le toe talia ia au nei mea o se omai o se itumalo ma fai mai ua tasi le latou vaai, ua tasi le latou filifiliga. Mea la na e tau o le filifiliga ma le poto. Filifiliga ma le alofa. A lea ou te fai atu, e le paleni ai i ina ma le filifiliga faatasi ma le Alii. FAST, filifili faatasi ma le Atua, ona moni ai lea o lau palota. Filifili faatasi, aua te filifili ma lou poto, leaga e te alu atu faalele lou poto leaga. Aua te filifili ma le alofa, leaga e te alofa nei ae ita taeao. Ua fia ni tagata sa lagolago? Ua fia? Le uiga lena o lau tala. Ua fia ni tagata na lagolago, lea ua fuli mai le tua. Tagata uma na lagolago le FAST, la ua i o i le foi, i le SAP. Tagata uma ai sa i le FAST. E le sao la lau tala le fai atu ia outou, aua le lagolago ma le alofa. Aua le palota ma le alofa. Ou te le taliaina. Aisea? You and I are humans. Tatou o tagata ola. I se vai le atoa le 5 tausaga, a la ua fuli isi tagata na palota ma le alofa. Ua fia? Peitai e te palota loa ma le Atua, filifili loa ma le Atua, e le liliu lena filifiliga. E tumau pea. Pei la o au nei. O au le isi tagata e le i taitai faavaea le vaega a le FAST. Ua leva. Ua leva na tatalo i se vaega e tulai mai e suia le Malo. Even now, po o a mea le manuia e tulai mai, e tumau pea lau lagolago seia oo mai le oti. Aisea? Sa filifili ma le Atua. Ma te le i filifili i sou alofa, pe ou te filifili i se atamai. Ia, le tatou Vaega Faaupufai, manuia vaega o totoe o la outou roadshow. Faapena foi ia le vaega a le HRPP. Ia, manuia outou faiva i le malo tele, i le motu tele, ma ia outou toe taliu mai i Tumua i manuia o le Atua. Ia, o lau toe soso atu lea Samoa, manuia tele lau fita faafofoga, manuia lau mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai tele le mafuta mai, ia ma faaaogaina lau tautua ia e fai ma faleaoga i lo tatou va feagai. Mo le taimi nei, o lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, ou te faatofa atu ia te oe le atunuu pele.